sibulisele komphulaphuli nomthandi we-Ingwane Community Radio sinake safumana ngapha ku-90.6 ku-104.5 megahertz. Namhlanje ke yoke 16 kaJuni 2025 la nyanga yolutsha nto zakuthi igama lami Ndungeliso Sobikazi Ndamase ubafaka usicelekazi Mfonokazi uDakhile aka Nesediva uNolandi. Uyayazi ke eqala nzima nsimbi yesine thina siyadibana apha ku-Ingwane Community Radio sithini sikhuthazane khona ukuze sikwazi uqala iveki yethu ngohlobo olulungileyo. Siqala iveki yethu sisemandleni into zakuthi Nazo-ke Diva Diva ndiyakubona usemandleni Diva ndiyakubona usemandleni baphulaphuli ke sekendathi ubakobisa uba uDiva uyeza khwintwazanayo ke athi ungazibulali ndingazithathe ntambo ndiziphose kuwe Diva ukubacacisela uba uthetha ukuthini xa uthi ungazibulali. Ndivulele kuwe ke ndivulele nakuwe mphulaphuli weIngwane Community Radio. Namhlanje ke into zakuthi siphansi komxholo othi ungazibulali. Ndithini namhlanje ke mphulaphuli weIngwane Community Radio? Ndithi namhlanje ukuba uva kabuhlungu mphulaphuli ndithi kuwe namhlanje ithi londo usaphila. Xa usekho umphefumulo usekho ithemba mphulaphuli weIngwane Community Radio awukho wedwa. Bakhona abantu abakhathaleleyo futhi bakhona abantu abafuna ukunceda. Iba nethemba ungazibulali. Unawo amandla. Zikhona izinto odlule kuzo ngaphambili. Ngalomzuzu ndithi ke kuwe mphulaphuli nakuleni imeko ukuyo namhlanje uzodlula kuyo ndithi kuwe ungazibulali. Ungalilahli ithemba mphulaphuli weIngwane Community Radio. Ithemba yinto esiphilisayo. Ithemba mphulaphuli yinto esenza sikwazi ukubana sisazi uba usuku lwanamhlanje alufani nosuku lwayizolo. Ungalilahli ithemba. uThixo unenjongo ngobomi bakho mphulaphuli weIngwane Community Radio. Ndithi kuwe namhlanje ungazibulali. Ukudlula ezintweni ezinzima mphulaphuli ayithethi ukubana kuphelile ngobomi bakho kodwa loo nto iyakukhulisa kwaye mhlawumbi ikulungiselele